Sudije daju znak starteru da pusti nadmetanje broj 4 danas u Subotici, 12 grla na 2200 metara. Start nadmetanje broj 4, prvim škurom ide Emil Zola AT i sa malo se, pa sada svetamo skroz polja probija Galeb 2, Emil Zola AT, pa Galeb 2, ali Galeb 2 u silnim problemima i dalje na čelu Emil Zola AT i Miroslav Radulaški. Na drugoj poziciji Ema Oze i Andor Vereba, tamo se probija, čini mi se, Aljaska H sa Monikom Pečenović uz barijeru. Prvim špurom ide Belissima sa Branislavom Mukićem, ali tempo diktira Emil Zola AT sa Miroslavom Radulaškim. Grlo broj 6, Galeb 2, nečist kas, isključenje. I dalje na čelu Emil Zola AT sa Radulaškim, Emil Zola AT, Sintor Jokse, Jegri, Kišlanji. Otkamo borba sada, čini se, Dorin Up sa Ivan Tumbo s Lokitićem na drugoj poziciji. Svala je tamo Belissima, sada na petu, treća pozicija za Emil Oze. U borbi za to čelo iznutra Emil Zola AT sa Radulaškim, a s polja Dorin Up i Ivan Tumba s Lokitića, onda svi ostali tamo Emil Oze, a sada kada ulazi u probleme Emil Zola AT. Još krug do kraja, na čelu negdašnji osvajač probnog derbija Kasačkog saveza Vojvodine, Dorin Up, druga pozicija Emil Zola AT, na trećoj Ema Oze, Aljaska H, ali kreće i Dolarev sa Borisom Pečenovićem, tamo na petoj poziciji Ivan Turgenjev, AT i Goran Zoli, a onda Branislav Mukić na rukama Belissime u speedu, sada tamo Dolarev napada i prestiže Emil Zolu AT-a. Zapravo u borbi su, ali očigledno da će Dolarev izbiti na tu drugu poziciju. Prvu ljubomorno čuva Dorin Up, druga pozicija za Dolar FA, treća pozicija Emil Zola AT. Isključeno grlo broj 6, Galeb 2 sa Milanom Tasićem, Dorin Up, Dolar F, Emil Zola AT. Tamo na četvrtoj poziciji sada Ivan Turgenjev AT sa Goranom Zolijem, pa Ema Oze sa Andorom Verebom. Spremamo se za ulazak u završni pravac i dalje Dorin Up, Ivan Tumba s Lokitića, ali će napasti s polja Ivan Turgenjev AT sa Goranom Zolijem. Idemo u završnicu, druga pozicija Emil Zola AT, Dorin Up s polja ide Ivan Turgenjev, spuštila se i Chanel Boko, Dorin Up, Ivan Turgenjev, Dorin Up, Ivan Turgenjev, Emil Zola AT, pa recimo Ema Oze skroz polja, Chanel Boko, Belissima, onda svi ostali čekamo